Nyob zoo na, nyob zoo tsaus ntuj lub sij hawm no, sij hawm no ces tsaus ntuj khiav khiav tuaj yuav ib pob zaub nim no zaub paj thiab yuav ib pob nrog zaub txhwb coj mus tuav noj na yom. Lub caij no ces tsis muaj tsis noj thiab khoom kim kawg lawm, nej ntsia pob zaub no 20 phav, ces yuav pob nrog zaub txhwb ces twb tag 10 phav ces 30 phav nkaus, npaum li no lawm 30 phav. Npaum li no xwb 30 phav, yav tag los mas mus noj xwb mas laj dav poob li 15 los yog tias 10 phav teb, tab sis tam sim no tsis laib na. Mus noj 30 phav ib pob zaub paj no, 30 txhiab na yom, tag nrho 30 txhiab, ib pob zaub no yog 20 phav, ces 5 phav nrog 5 phav zaub txhwb ces yog 30 phav. Ua lawv koom mas kim tiag li os. Ces tsis pom qab noj tsi los vim tias tsis muaj nyiaj yuav na, khoom kim dhau na. Peb txog qhov twg los khoom yeej kim ib yam nkaus ces yuav zaub, hmo no ces noj zaub xwb no lawm na. Nej ho caum caum thiab nrog kuv pais tsev os, kuv twb pais yuav los hab kuv nkees nkees ces thaum kuv tuaj kuv tsis thaij thiab thaum kuv twb yuav tau kuv los kuv mam li thaij li no xwb, tsis nej ho caum caum nrog kuv pais na. Hmo no ces kuv ho yuav pais tsev na, tag tag ces kuv tuaj yuav ze ze ntawm tab laj ntawd xwb yom, ces kuv los ntawm no ces kuv mam li los thaij ces nej ho caum caum thiab nrog kuv pais tom tsev na. Kho siab heev lawm, yuav tsaus ntuj tiag li os. Es tsam no yuav pais tsev, nej ho caum caum thiab nrog kuv pais tsev na. Es tsam no nej ho saib kuv los mus tsev na, taug kev los mus tsev os. Cov nkawd ib ntus no yeej nyuaj siab thiab nkawd laus kawg li lawm. Yog taug kev mus ko taw xwb lawm, nej hais tias roj tsheb tag lawv tsis muaj, tim tab laj tej lawv tsis muaj roj tsheb kawg li no tab sis mas tsheb mas tseem niaj hnub khiav vij vwg xwb os. No lawv tias roj tsheb nce kim kawg tab sis mas lawv hais xwb, sawv daws muaj nyiaj kawg thiab. Tsheb mas vij vwg vij vwg tsis muaj tus mus ko taw, tsuas yus ib leeg mus ko taw xwb. Tsam no los pais tsev, pais ko taw, nkees mus ko taw li, xav kom muaj kiag lub tsheb loj caij xwb lawm, muaj tsheb loj yus mus txog twg los, tab sis mas muaj tsheb loj los tsis muaj roj tsheb thiab, muaj tsheb cav tsheb me tsheb loj los tsis muaj roj tsheb ces zoo nkaus li kuv lam ntshaw xwb tab sis tau kiag cov nyob li ntawd thiab xwb ces kav liam lam mus ko taw xwb. Yog no ces kuv hla rau sab nram no na, pais txoj sab nram no, tab tas kuv pais sab pem ces tam sim no kuv los txoj sab nram no na, pais txoj sab nram no xwb os. Kho siab dhau ces phooj ywg, cas cov peb cov niag neeg seem tsis muaj tus no, taug kev los mus ib leeg, mus qhov twg los ib leeg, ua dab tsi los ib leeg, yuav noj yuav haus los ib leeg xwb, zoo nkaus li qaug qaug zog kawg li thiab. Kho siab kawg, lub neej nyob nrog Nplog nrog mab nrog Suav no kho siab tshaj plaws li os. Taug kev ib leeg xwb. Yuav pais puag tom tsev ces yuav mus ua hmo noj, tseem mus dej thiab tseem sau khaub ncaws ntxhua mas thiaj tau pw thiab nkees dhau. Vim twb tsis tau muaj neej twb nkees lawm, hnub mus muaj tub muaj ki, ntshaw lub neej muaj neej kiag thiab ntshe tub nkees tshaj no thiab. Tsheb mas vij vwg xwb, tsheb tsam no tsaus ntuj tsheb coob kawg li. Hnub tseem pais muaj lub neej thiab tseem tub nkees tshaj no thiab, nyob nyob kam li no tub nkees li thiab. Kuj tsis tub nkees mus cas thiab tab sis mas yus txawm yus muaj neej thiab tsis muaj thiab li cas los tej thaum yus muaj qhov qaug zog no yom, ces ua heev ua li yus hnov tau nkees nkees thiab na. Taug kev ib leeg xwb. Tsheb mas tseem khiav tas zog twb tsis muaj ib leej twg nrog mus ko taw, muaj yus ib leeg mus ko taw hab. Raws li ces yeej tsis pom ib tug mus ko taw. Ho lub nroog Phooj Xab Vam no ces tsuas muaj kuv ib leeg mus ko taw. Coob feem coob los mus tsheb cav tsheb loj tsheb me ces vij vwj vij vwj tab sis mas tshuav ais tshuav qhov ib leeg phwb daus thiaj nyaj ko taw xwb lawm. Tsaus ntuj tiag, kho siab kawg. Los txog ntawm no ces yog rov qab pais, pais txuas ntxiv, tseem tsis tau txog, tau ko taw xwb. Hais tias kuj tsis deb kuj tsis ze tab sis mus ib pliag ces kuj ntev ntev thiab. Ho hais tias deb deb los tias mus txog ze twb mus txog thiab tiag. Tab sis peb cov niag mus ko taw kam ces yeej kawg mus ko taw xwb. Peb cov muaj tsheb thiab mus tsheb, peb cov muaj ob sab ko taw ces peb mus ko taw xwb. Caum caum nyob nrog kuv pais na. Tsis muaj tsis noj ces yuav zaub noj xwb los txog, tsis muaj tsis noj tiag, noj tib pob zaub paj thiab zaub txhwb dos coj los tuav noj tseem ib pob tsib phav me me lawm, pob tsib phav me tiag, pob zaub paj no ces 20 txhiab 20 phav, ho pob dos zaub txhwb ces xav mas yog 10 phav ib pob tsib phav. Tsis muaj tsis noj ces kawg noj no xwb nawb, tsis muaj tsis noj li. Tsaus ntuj, cov tsev hnub ib kuv tau thaij lawv twb ua tau no, lawv ua tau tsib hoob. Cov tsev no lawv yuav ua xoj na, cov no yog tsev hoob thaum tab laj na, lawv yeej hu hoob thaum tab sis mas feem peb cov Hmoob peb hu tsis nyiam hu hoob thaum, peb hu tias tsev tab laj na. Cov no hoob me me quav, lawv ua lub hoob nag nyob sab hauv no, lawv tsis ua qhov rooj tawm sab nraud na yom, lawv ua kiag nws cia li thaiv kiag li no tawm sab pem na yom. Lawv ua ib hoob ib hoob no, hoob tom no lawv ib yam thiab. Lawv yeej ua ib yam nkaus tab sis mas ib yam lawv ua nim no dab tsi lawv ua tsis tawm qhov rooj sab pem na yom. Tsev tab laj no, tsev tab laj txog cov no, cov no los yog ua tshiab tsis tau muaj neeg nyob na, leej twg nyiam nyob qhov tsis tau coos na, cov no tej zaum kuj laij dav tsis kim thiab. Lawv qhov chaw no kho siab tiag li os. Lawv kho siab plaws lawm thiab kuv tus khaub ntsej poob a, kuv tus khaub ntsej poob es zoo nkaus li kuv ntsej muag tsis tshiab thiab zoo nkaus yus tsis muaj qhov zoo nkauj li tiag. Yus coj khaub ntsej kav mas zoo nkaus yus coj khaub ntsej mas zoo nkauj dua, yus khaub ntsej poob ces nkaus yus dab tuag tsis zoo nkauj li. Peb hnub muaj nyiaj tso kuv mam mus yuav kiag nim no ib txwm tshiab rau coj los nruab yus ntsej muag thiaj tshiab thiaj zoo nkauj ces tsis muaj khaub ntsej mas nkaus laus. Yog kuv mloog xaim pob ntseg kuv mloog xaim cov qwb nej txhob xav cas na, yog qhov kuv mloog li no thiaj nrov, yog kuv mloog li i ces nws dab tsi ne, yog kuv muab tog dab tsi ne, yog kuv muab tog no looj rau hauv no na, yog kuv looj no ces nws mloog ces, yog kuv mloog li no ces tsis nrov na yom, ces kuv tau muab nws tshem li no thiaj nrov na. Es nej txhob xav li cas na, kuv mloog xaim pob ntseg rov qab txhob xav li cas os. Kho siab, kho siab tshaj plaws li os. Ub, lawv cab nyuj los ntawd, heev nyuj loj tiag li, nyuj sib nraus. Lawv cab pais los txog ntawm qhov chaw no kho siab tiag.